Khanisondele bethuna nazi indaba ezimnandi. Uchef Xolani uyeza sizambona live kwaye bazaba kunye noVyokazi. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Nanto yenzekayo ke bethunani uVyokazi Ncweni siyazi sonke uba ulotyoliwe nguXolani Sabelo savuyisana ke nabo kwabe ke kuthethwa ba umfana use-UK zange wadibana noVyokazi ininzi into kwakho ne-voice recording or voice notes zikaXolani lona zikhutshwa ngobaby mama nee-girlfriends neetshomi zakhe sazifaka ke nathi basingomamgobhozi. And then ke ngoku kwakhona ukuphikiswana okuthile kusithwa ezi voice notes kwaziwa njani uba ngezikaXolani lo. Ngephi proof esinayo banguye lwana lilizwi lakhe Eliana. Sabe ke thina ke bomamgobhozi sithi hayi nathi siyaziqhaka lokhu siva kuthiwa nguye lo uthetha apha and ke ivoice i1 kuzo zonke ezi voice notes. Bathi abanye abantu ba disappointed ngezinto bazivayo, abanye bathi bona abakholelwa uba nguye lo uXolani. So ke ngoku kukhona i-event ezayo apho uXolani ezawube nayo eyingxenye yayo kwaye ke ngoku abantu bathe babona uXolani eyifaka kwipage yakhe on Instagram le event babuza kuVyokazi since noVyokazi wakhomenta pha under that advert ba Vyokazi uzobe ukhona wena kule event. Wathi uVyokazi uzabe ekhona noXolani naye uzobe ekhona kule event ngale 29th kaSeptember ibanjwe yi-Immortal Kitchens in partnership with Destiny Wines. Izobe inge 29th of September from 3 p.m. till 8 p.m. eMisty River Wedding Venue eJohannesburg. So uVyokazi ke utshilo kwi-comment section wathi uzobe ekhona pha uyosupporta umyeni wakhe uXolani Sabelo. So ke ngoku since I'm sure sizangathethi ke mos uSabelo because siyabona ba I think on a previous event wayethethile pha ingathi baye bathethe ke bonke abantu abayingxenye yalalantuka yala event. So sizaliva ke ngoku elilizwi uba lilo na eli belikweza voice notes because abanye bebesithi hayi AI leyana. It's not true, ayingoXolani. But ke anyways ke abantu shemba excited bafuna ne-links to purchase amatikiti to go support uXolani kuba besithi you usibaliwe country asinongamsupport. Guys, please share na kwi-ladies house. We have to go and support this event because uXolani wenze into enkulu wathatha uVyokazi wamenza unkosikazi. So ke sana kukho lo event abantu baseJoburg bethunani ba xhase uXolani plus no-Immortal Kitchens. Befakile ke uXolani kwizitori zakhe bangxamile ba ade adibane noVyokazi ndabe niqomba yeah kaloku kho le event. So we know end of September uzabe lapha eSouth uzabe elapha eSouth. Thina ke sayibona yonke lonto leyo but babe ndiseJoburg shema ndifuna uphosisa bendizayo attenda ndivloge ke ndenibonise. Yayiva ke ngoku mhlawumbe ndifumane ne-interview anyana encinci. But unfortunately ke I'm not in Joburg. Abantu abakhoyo please bethunani i-content sifuna uva ilizwi likaShef sizofanisa kunye ne-voice notes. Mamgobhozi yabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanike nitsho nina banicinga ntoni ngayo yonke lento. Mamgobhozi anibona kwivideo elandelayo. Bye.